Teiso vi we, Jisu Khrista a rhakelie za nu vorkeba pete siro online nu kehoukeba pete rei, zelie we, u kenei nu. Tsiedo uko kesürho ngulie, mu vi sürho ba di vor di Niepuu kerüsuo nu keze kepekro lalie keba la u nei we. Vorlie, kelipie Jihova ki shükhie, u kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie tsikrieu ki shükhie. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo chü la terhuo peteko mho kedi kezhau zo. U keze di Niepuu tshe nyü ba, puo ketshe tsali kro keze kelilie nyü ba. Therie nu puo za tshelie kecü chorus hayo keze di kelituo me. Uko tsali, puo u kekhrie kecü tsali hau lekeshü ki Johan 3:16, u leliewa, Johan 3:16 kecü. Uko tsiedo süha a phrüshütuo, derei nieko pete pemo balie vi, Johan 3:16 süla keze di phrüshütuo me. Johan 3:16, siro Ukepenuopfüe kijüu khriethor zo di puo nuo pfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu kajüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Uwe kiderei puo u khrie shi mu u ngo thor zo kecü uko tsali hau keze kelie nyü ba. Süsie, kethezie pie puo tsücie kecü, kesie so di chü votatuo. Ngulieta ro tsali khu 330, puo u kekhrie ngulieta ro peze sie thalie di kelietuo me. Ba phrelie mo. Sidi uko kenou rei ba di, a bu kecha chülietuo mo. Tei pesotho gei keba, kekhrietho, kemesatho hie Puo Jihova. N pezie we Niepuu no. Hieko mia puopuo kecü khriethor zo kecü la. Monday nunu vo Saturday ketso hieko kevi keshürho se hieko mia puopuo tsü di, hieko bu hieko mhatho mhachü hako ha chü tsilie. N pezie, sükemhie di tsiedo no hieko mia puopuo ze la vor di, no rheilakeshie teisozha hau nu ha, hieko mia puopuo kecü vor di n rüsuotuo, n thezietuo di, la vorliete n pezie, no ja phipie hieko mia puopuo kecü tsücie, hieko nu cako zo shierei, hieko kemerüko zo shierei, hieko kemenguko peteko Niepuu no si, no hieko pete nu kesiakezha Kepenuopfü zo kecü la, no mia puopuo kecü tsopfü pete si ru, tsiedo Niepuu hieko pete keze kenou rhe di, n ki la vor we, no ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü kecha kelapie, hieko tsü phreshücie, sidi n theja, ngukemezhie theja hau ha khapie, hieko mia puopuo tsü di, hieko bu hieko kelhou nu n theja hako ha se di, n die ze n chatha nu shücie, tsiu süzo monyü, thie kijü kede nu, themia, n nuonuo kepeleko keze kepekro di, n rüsuo batuo mu, no süko donu rei balie, süko rei japie süko tsüshü, süzo monyü, hie Nagamia kijü nu zo shierei, themia thie rüna pete, thechü peteko nu, n nuonuo kepelemiako, keze kenou rhe di, keze kepekro di, n rüsuo batuo mu, no süko donu rei bacie, a Niepuu no teigei jü, kechu chü bayakezha Kepenuopfü zo kecü la, no japie, mia puopuo kecü hie Nagamia peteko gei rei süsülie. Niepuu no kitiedie puo hieko Nagamia khrie shi, hieko krü hieko tsanuoko, n si n le mo di, Niepuu rüpuo rüvü di sikecie rüsuoketuo teiki nu zo shierei, no hie Nagamia pete khriethor zokecü la, hieko mia puo bu nu rei kacüta nyü mothor zokecü la, no kecükethu nunu, Americamia kijü nunu, nuonuo kepelemiako, missionarymiko, ketsepie hieko Nagamia kijü nu süsü n pezie. Hie krü hie tsanuoko, Niepuu n dielie keviu liepie u vie chülie we. Sidi Niepuu, uko rei, Niepuu n dielie keviu hauha keyie se tuo thie, hie Nagamia thephou hauha peteko tsüshüte, n pezie, Niepuu n pezie. Derei Niepuu, thie hie Nagamia, hieko chazou tatie we, themia mia kro we cie rei, hieko n se di hieko Kepenuopfü, hieko kelakelieu di puya le. Derei hieko thenu tatie we, cie rei n ze kepecie phituo ze, Niepuu no mha pete si, hieko kijü menguko, sikiraka hako ha rüsuo di, n mhodzü nu jo mu tuote. Niepuu no, n ketho die nu Mathi 6 nunu hieko ki pukeshü, nieko teiki kedi mu puo kemethopfü pereliecie, silie liro mha hako ha pete se nieko tsütuo di pushü. Nieko mia kenie shierei, nieko mia puorei, Niepuu mia kenie ketuo chü keduolie njü. Siliro nieko mia puo ngumetsü mu kekreiu khriekuotatuo. Nieko Ukepenuopfü mu sikiraka kituo chü keduolie njü, no n die nu ketho die nu pushü. Hieko bu n die hako ha rükra pesü lashücie. Sidi hieko mhodzü nu jo mu phituote kecü rüdi, hieko bu rünyü la se n phi nu la vor di, n liepie hieko Kepenuopfü, hieko kelakelieu ketho chülie liro, Niepuu no hie Nagamia ha, seyie kecü kecü yopuo zo le, derei Niepuu n medo liro no, hie Nagamia rei, seyie kecü hayo a rei chüpie, kijü peteko donu rei, seyie kezhatho, seyie kekuotho, kepele seyie puo chü di, hie Nagamia bu nu rei, Niepuu n dieliekeviu se pa di, themia n si n liekemo kijü kede nu, n zhapu chü n lietho chükeshü geinu, katalie kevi kerhei rokro puorei, bu thenu rüdi la n phi nu vor di, Niepuu n liepie Ukepenuopfü chü, u kelakelieu chülieketuo la, Niepuu no ja, n ruopfü ruopie hieko mia puopuo kecü, hie Nagamia kijü peteko nu gei süshücie, tsiedo rei sükemhie di, Niepuu no hieko khrie hieko ngumezhie di, hieko ze la vor n kerüsuoki hanu shüthete. Niepuu no ler di hieko donu bakecü hieko si, n die nu pukeshü kemhie di nieko mia kenie kese rei, a ze se di kehou kengu a ro, a süra ba zotuo di pushü, no hieko donu bakecü hieko sü pele we. Süla Niepuu hieko n za tshe n thezie ba we. Sükemhie di Niepuu no tsiedo hieko n rüsuo voketuoko nu, Niepuu mharei kekrei kekrei tsüko nu rüsuo votuo mu, no süko peteko japie mia puopuo kecü tsüshülie, mia puopuo kecü rüsuo bu mhodzü nu liekelie chü phrekelie chülie. Niepuu no sükemhie di, japie hieko nuonuo Sunday schoolko zo shierei, kepethako zo shierei tsücie, a Niepuu no ja phipie Sunday schoolko kepethako rei tsü di, uko bu n ketho die hako ha si di, hieko nuonuo hako ha tahi tarho, hako ha yiepie, nuonuo kepele kediethomia puo chü di, uko bu uko nhicu nunu, n ruopfü liepie uko vie chülie di, khunhie puo Niepuu lhou sier, phichü sier nuonuo kepele kediethomia puo chü di, n lietho chü n zhapu chüshüliekevi theja se di, hieko nuonuoko Sunday school teacherko zo shierei, hieko nuonuoko zo peteko rei tsücie, sükemhie di thie, puotei hanu ha, Niepuu hieko kehou member nu zo shierei, themia kekra chü mo tha chü mezhie di, huomia u bau zü nu batuo, huomia kecü ki kekreiko nu batuo, a Niepuu no tsiedo, n die chapie uko mia puopuo gei shücie, n medo ro no uko kecü kenyü peteko chü kesuorhoshücie, uko kerhei ro chü pechashücie, sidi uko bu ba zü nu zo shierei, no rhei tuoyakezha Kepenuopfü, no uko kelakelieu kecü, theze tsapfü di, mesa metsü di u kepele nu, n thezie n rhu bakelie chülie, tsiu sü zo monyü, no hie kehou nu rei phichümia kro puo, Niepuu vor di, hieko ze kepekrolie di n rüsuolie mota zo shierei, u kete kenu nu, Niepuu uko ruopfü nunu hieko ze kenou rhe di kepekro di n rüsuo puo tuo mu, no ja phipie uko tsücie, sidi uko bu nu rei, mecie phrüpfü di, Niepuu no uko Kepenuopfü uko kelakelieu kecü, sidi n ruopfü ruopie uko kechükelieu chü di, uko bu kepele nu wa mha puo nu rei thachü mezhieta hie derei, khunhie khunhieko nei miemie di, n kevor phe balieketuo la, japie hie krü hie tsünuoko, Niepuu kete kenu kebako peteko gei süsü, a Niepuu n pezie, n pezie, Niepuu sükemhie di, tsiedo rei, no hieko program nu, theza chü keba peteko, Niepuu mia puopuo kecü japie mia puopuo tsüshü, o Niepuu mia puopuo kecü, u mhatho u mese nu mhachükeshü geinu, no ja phipie uko tsüshü, uko rüsuo, bu n mhodzü nu lie phrekelie chülie. Süzo monyü Niepuu no japie n kituo, Doctor puo se zo shierei tsüshü, Niepuu no n thuo n puo se di n medo kemhie chüliecie, n ruopfü pie puo kenhielie, n ruopfü bu puo kechükelhou chüshü, sidi puo bu n dieca puo kenie rei se di, kezakeshü geinu, hieko kerünyüko shierei, bu nu rei n theja kesa ngulie di, mia puo bu nu rei methuo di, laketa chü hie derei, Niepuu kepele nu, u chü kethepu lalie, sidi Niepuu no, n die kerünyü geinu, hieko kerünyü rübei zo monyü, sidi hieko thie kelhou nu rei, n die ze nu n kephetha die nu, lhou sashülieketuo la, Niepuu no ja phipie, kerünyü peteko gei süsü, Niepuu mha pete, se n peleshü di, Niepuu hie, Jisu Khrista, hieko rhalieketau za nu, hie Puo Jihova ki kekhro mu theja, cha lashüte we. Amen. Nie Jihova tshelie, puo kemesa chü nunu, Ukepenuopfü tshelie, puo kekuo keba teibu nunu puo tsheliecie, puo mhatho kezhako la puo tshelie, puo kezha ze di puo tshelie. Ketshe mu kerüsuo nu uko takeshü mu theja chakeshüko la nieko pezie we. Jisu Khrista za nu vorkeba peteko kelushüya. Huomia therie chü di tsiedo vor u kehou nu kepekro ba ro, u nei di nie kehoupuorei zelieya we. Huomia puotei kecha sie nu la vor kepekrokecü chü ba ro, süko rei u nei di nieko pete zelieya we. Kehoura keba ki mu haki ha keba ki nieko vor u kehou UBC se nie kepele kikru chü di, nie kepele krotho chü di, keze kekrotho vocie kecü se nie ki chashüya. Online nu kebako zo shierei, mu tsiedo vor kepekro kebako, Kepenuopfü bu uko mia puopuo kecü khroshü di keze kerüsuo nu u kha kesakeshü mu theja liekelie süha chü thienyü. Tsiedo u kenei puo liro, ndunhie haki hanu u tsüphrü puo puo kiya chükelie tsiedo kinumia nie vor ba. Friday nhie Avibu mu Asüno ziephrü unie haki hanu unie kiya chülie mu tsiedo vorkeba la u kenei nu nie zelie nu ba mu nie ba nunu va sie thashü di kehou bu nie zekelie süha chütuo me. Avibu mu Asüno. Dzie ta shütuo mo keze. Nie pezie, ba le vite. Kepenuopfü bu japie nie tsüshü, nie kiya mhorei khashü mu kehou bu rei nie la nu theja ngulie. Theja ngulie thienyü. Tsie puotei khapie zhapu tsali chüshütuo keba peze mu puo zeko tsüshüwatuo. got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else before a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response. I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, a hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, Lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Hey. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Therie nu thetshe theru pete se Ukepenuopfü tsüshüya, siro puotei kevi hau ngukelie la, Ukepenuopfü pezieya. Peze mu n zeko pezie we, thetshe tsali kezivi mu nieko pfhe kevi se vor. Tsali puoca nyi se zü wo, puo sü se zü wo se vor kelipie zapu chükeshü la nieko pezie, Niepuu bu ja phipie nieko tsücie. Uko tsiedo kecha u ca dielie nu thukeshü, Nagaland la chatuo di thupie ba, mu hanu a nko la phrülashütuo. Nagaland state mehoshü ro, state kemedzü puo, u history mehoshü ro, society kemedzü puo rei sa. Thedze leshü phrüshü ro, teicie 1228 teiki, Ahomko vor Assam nu lhou si, mu Nagamia Ahommia vorkecü mhodzü Nagaland nu thechü kekreikreiko nu lhou bata si. Hau lekeshü ki, u dze rei phichü phi tuota zo, derei culture society chükecü we medzü phi ba zo. Medzü bakecü donu nko kere rei kra phi ba. Tsiedo keze di nko Nagamia kere kropuo la chatuo. Mu, uko Ukepenuopfü die, Seyiedze kenieu thuthe 7 14 nu, sikelie kemhie puo haidi uko ki pu se, a themiako a za se kiekelieko, uthuo u chü kerünuolie di a ki u mezhie melo, a zie pfhülie mu u kerüzhü chako nunu rüreilie ro, a teigei nu rünyülie di uko kephouma vashü mu uko kijü chü keshürhoshütuo sidi, uko ki pushü süla uko kecha nunu hako se vo di, Kepenuopfü ki chalietuo. Ca puo liro India nu second most literate state, derei süphrü chülie zorei mhatho cha ngulie kemo ba phi. Kecha nu sorkari bu, sorkari lietho zo kemo sector kekrei rei sedeshüketuo la chatuo. Khriesarümia bu skill development nu rei u rhie chü di u va kralie kevi cha la chatuo. Kenieu, u Nagamia bu thelhi the chü silieketuo, mu sürhei di u mhatho chülieketuo la chatuo. Siro sükiraka pie u bode chüliekevi, mu dietho petsü di mhatho cha ngulie mu chülieketuo la chatuo. Seu, dietho kemo mhatho, ketidzü mhatho, le mu rhüyakecümia, Kepenuopfü bu kethou pekhrieshüketuo, mu puotou kemo hie lashüketuo la chatuo. Mu dieu liro, kehou bu Kepenuopfü die nu tha di, kethepfu, ketho mu kekhrie se themia chatha zhüzoketuo la chatuo. Uko puo kechaca hako se di Kepenuopfü ki chalie khe, puotei selie vite. Kekhrie n chükepfü kemesatho, hieko Puo Jihova, n pezie we, n za tshe we, puotei kevi puo ma kere hau khapie hie petso lashü di, Niepuu hie bu chüdo zo shierei la vor n rüsuo lalie kevi tei khapie hie tsüshü di, Niepuu hieko mia puopuo kecü, Niepuu, hie chü kerünuo pie n mhodzü ki vor ba we, Niepuu no chüdo hie bu nu, Niepuu Nagaland la chalieketuo ca kha nunyü khapie hie tsükeshü kemhie, Niepuu hie kenu rhie di, kechaca hako se vor n mhodzü nu shüya, no ngumezhie di hie kecha rünyüshücie, hie kecha bu no n mhodzü nu lieliekeshü chüliecie, kekhrie Kepenuopfü, tsie hie Nagamia dze mehokeshü ki hie, Niepuu vo, teicie kekra lhou vorketa, thechü hanu lhou vorketa hie silie, derei Niepuu, par mhasikelie hie, Niepuu society, Niepuu, bu mhasikelie puotei, Niepuu cha, puotei kecha puo mo derei Niepuu, puotei kejü hayo donu zo shierei mha kekra nu rei mha kevi rei chü ba zo derei mha kesuo rei kra phi zhü, Niepuu hie chie keba mha kekra le kekrakelie lho ba, le kekralie lho ba we derei Niepuu no ngumezhie di Niepuu hie ngumezhie di hie thie hie n ki hie n ki chaya, no ngumezhie di hie Nagamia khruohishücie Niepuu, thie leshüki tsatie Niepuu kijü mhasiki tsatie zo shierei kekhotho kenie chü ba derei Niepuu, kam kechü nu zo shie mha kekra nu unemployment problem mha rei face ba mu Niepuu no ngumezhie di sorkari nunu rei chüshüliecie kesemiako bu nu Niepuu puo cha kevi khrüpie hie khriesarü cie lhoushie kezhüko tsüshü di u bu nu Niepuu mhatho cha ngu lalieketuo la no khrüpie u tsücie ngumezhie di Niepuu Jihova cü siro thie khriesarümiako bu nu rei skill development kitsa Niepuu no mhaphro khapie u tsükeshüko se di mhatho chü u ba kralieketuo la no cha khrüpie u tsüshücie siro Niepuu no Nagamia theli the chükebako zo shie u bu dietho miatho di mhachülieketuo la Niepuu phichü shie nhicu zo shie pete khruohishüliecie kinu kebo mhasi khapie u tsüshülie cü siro bu nu kepele, n pelelieketa ki ze di Niepuu dietho miatho di Niepuu u lietho lhou rei chükelie chülie mu u vie kekhrümiako bu nu zo shierei u nei di u geinunu rei theja ngulie cü siro Niepuu, pete bu nu rei Niepuu, kemevi ngukelie chüliecie siro Niepuu dietho kemo ketijü mhatho chüyakezha mha kesuo rhüyakezhako pete rei Niepuu kekha kerieshüliecie di Niepuu n kehou bu nu ketho die pethakecü nu zo shierei thepfu mu, u thepfu mu Niepuu ketho se, Niepuu, pethakelie chülie mu, bahurei Niepuu n kekhrie kesuo bu pete gei baliecie di, Niepuu hie kecha hako se vor mhodzü ki süshüya mu, no cie ler hieko kecha rünyülieketa pele di kethezie khapie n tsüshü di Jisu Khrista rhakelie za nu chashüya we. Amen. Tsie uko mha kengulietatuo mu, ushersko nuo pezie rei kholietuo mu. A nko pete la theja chashütuo. Kekhrie Kepenuopfü hieko tsiedo vor di n mhodzü nu n rüsuoya. Niepuu hie keze kenu rhei di n ki kethezie khapie n tsüya we. No hie pethe pelhoukeshü, siro hieko bu mha se morokesuo khapie hie ketshu kelho chüshüyakezhako la n pezie we. Niepuu hieko teisonhie n kinu kevor theja hako la n thezie tuo di mha keduo se vor di n mhodzü nu ba. No Niepuu chü kemesashüliecie di japie nu khakeshüko mho gei shüshülie, hieko tithes, offeringsko se vor n mhodzü ki shüshüya. Sidi n kehou bu hako se kevo nu n medo nunu mhachüpie n kedi chü pezhakelie chüliecie. Siro tsiedo kehouluo chüketha pete la n thezieya. Niepuu no japie u kelhou gei rei shüshülie mu mhatho pete nu zo shierei n theja bu nko gei ba phrekelie chüliecie. N kekhrie mu n kinu kevor kenei mu n nuneu bu hieko mia pete lerkeba mu online nu kehou kebako gei rei ba phrekelie chülie, siro hieko kehou la vo saketuoko nu Niepuu no hieko khroshü mu hie rüchü shüliecie di, mha hako pete se Jisu a rhakelie za nu chashü we. Amen. Kethodie 13, Filippiko 2:12 nu 13. Süla a khrieko, nieko a die ze chü si kevor tuoi, a kengu ki rübei monyü, tsie we a ngukemo ki pekuo di, nie kelalieketuo la, mi sie mu pezo di, nie rhie chülie, kekreilamonyü, Ukepenuopfü nie geinu mhachütuo zo, sidi puo nei puo medo kemhie chülieketuo la, nieko bu chünyülie mu chülieketuo rei chüshüya. Therie nu, puotei kevi hau ngukelie la, Kepenuopfü pezie mu nieko pete pezie. A tsiedo sier nieko mhodzü nu thalie sü mo zo. Derei Jisu Khrista la nu, a rei kelalieketamia puo we, cüse zhapu shünyüya we. Jisu Khrista geinu Kepenuopfü ze keperolie vite. Keith Green, ütsali kechümia puoe, mia puo ketso di sie, no n Kepenuopfü kethou di pulie vi me, kimhie di pulie vi ga di puo ketso ru, puo die hau kela di sie, puo a kelhou chü kedishülie, he changed my life, isi. Mia puo hau thie a ketsotuo ro, a haidi punyü, a Kepenuopfü a kecha rünyü shüyalie, puo a petha shüyalie, isi di pulie vi. Puotei pete nu Jisue dietho tsi zo. Derei we u kitsa, u thashütaya, u kele, u noule, u menguko nu puo die ze tsilie motaya, puo khrüpreilie mo, morei u kepele thachütaya. Kezha la, puo theja vajoketuo zo. Haidi pu die, a khube bou zo. Nieko a nu ba mu a dieko nie nu ba ro, mha nie neiko chaliecie. Johan 15:7. Va puo Reverend Rachülie, khor ha geinu, hakemhie chü puo se zhapu chüshü. Kepelemia pete Kepenuopfü zhapumia zo. No theology phrü morei, no n chau nu office nu rei morei theli thechü, n theli chakecü thechüu nu rei, morei liecieu rei, dietho di lhou mecü di zhapu chülie vi, sidi puo letuoya mu puo putuoya üsi. Derei südu puo hau idi pu sashü. U kelhou, u mhathoko meyie se, derei kepu rei sa morosuote ho isi. U tie u die se di dieliekevi dzeu, siro u kepele cau se pie mia meno di pie mia ze keza shü morosuo. U kevo cha pete nu, Kepenuopfü witness themia chülie morosuo isi di pu. Süla rei de mo kishi, Pastor Visato, a ki a bu, uko teicie thie mu se di Living the Word hanu a kele kezashücie, sizüki a rei, puo a kepu, puo hau a ki kepu ki a puo die meliewa khrie mu puo die hau, puotei hau selie nyüte, di süla nie mhodzü nu seliete. A diepu lie si mo, a tho a situo ba, derei a nu ketho se di puya. Ukepenuopfü u khriethor ba zo, Ukepenuopfü u pfhe ba, mu puo dieu nu lhou lie mo ro cha kekreituo mo. Puo die bu u nou balie mu puo khrüprei di lhou chülie khe. Puo khrie mu puo rhu di, puo die ze di, puo khrüpreilie khe. Kepenuopfü kemeriekecü, Kepenuopfü puo kecü la. Uko Psalms 91 nu thejako phrü di pevie nyü seya. Ba hurei COVID teiki hau phrüla mu phrülakecü krotho kekra nu ngu. Derei Psalms Tsaliko 91 hanu, thejako pevielieketuoe condition puo ba mu sü ro. Psalms 91 nu, Tsaliko 1 nu thukecü, kerükrietho-u, khrükhro lhou tuoyakezhau si ho, de. Theja hau mia pete la mo, derei Kepenuopfü khrükhro lhou tuoyakezhamia la isi. Va puo ketho se, a niu haki nu sier di, puo dzie hapie hate tha zo di, hadzü hanu cie majesty zü thu ba zü nu, Coram Deo zü puo thu ba zü puo pushü mu we rei rükra ba. Mu Coram Deo zü puo cau liro Latin nu in the presence of God isi shie. Mu hau puo pukecü, pu pezhütho zü nu, Bible kephrü mu kecha chükecü isi. A puo die siu pu tsilie, pu toulie lhote, puo die si, puo pushü kemhie tuo di pu la lhote mecie, derei, Christians must live a life with a conscious awareness of God isi. Kepelemia, Kepenuopfü u ze tuokecü, u ngu si tuokecü hau, le si tuo di lhoulie morokesuo pu we. We mha le keba ki rei, mu mha mengu keba ki rei, miapuorei u kele sü silie lho, miapuorei u nu u kemenguko sü silie lho, Kepenuopfü zo, Kepenuopfü zo, derei, we mha le keba ki rei, mu u menguko nu rei, mu u mhathoko nu, Ukepenuopfü n ze tuo mu mha pete ngu bakecü le di chüliecie. All that you think and desire, do. All that you think and desire and do, do it, knowing that it is in the presence of God. Kepenuopfü die, Bible we, Kepenuopfü keleu hie lapie u tsüshüya isi. The word of God reveals the mind of God. Uko tsithie teicie, theme nu se di Living the Word sidi Psalms Tsaliko 119 hanu kepu vorzhie Pastor Visato mu Pastor Ninonie. Psalms ro number 150 ba si mu 119 ro kechatho isi. Life Application Bible nu pukecü, authors hau thukeshü ro David mu kekreiko puo sa. We puotei kro puo nu kerüza se di kecha chüwaya. Kepenuopfü, kerüza se di Kepenuopfü a mhi khrüshücie, a nie khrüshücie, a melou chü kemesashücie, a mind prepare shüshücie, japie hieu tsücie di repetitive se di kecha chü tei nyiya. Derei Kepenuopfü we, u bu kesou nunu puo ze keperokecü puo medo. Tsaliko thukeshüko David mu kekreiko rei, u nou kesou kethou se di Kepenuopfü ki rükhrokecü ngulie. Kephouma phrakecü nu zo shierei, kechü kemezhie ze kese teiki zo shierei, mo michie mu u kevüketa teiki zo shierei, u kethemo zo di u nou kethou se di Kepenuopfü ki rükhrokecü ngulie. U nei se mu kethezie tei rei ngu, u nou pete se di Kepenuopfü theziekecü. Süla we rei u kecha chükecü ki, u kecha bu, u nou kethou se di chalie morokesuo, fervent prayer, u nou kethou se di chalie khe. Hau puketha ki, peze nu puo zeko, u nou kethou se di tsali chü tha zü ngushü mu sü feel chü we, nieko pezie. Süla Psalms hau liro, tsiedo teiki zo shierei, tsie zo shierei, we u nou kemezhiekelie ki Psalms sü phrünyütaya. U nei sekecü ki rei Psalms sü phrülie liro, relate shülieya mu phrünyütaya. Die puo, soul ikecü die puo. hau leshü di u le medoshü di u nei se mu, u nou mese mu, puotei kecha hau le vorte derei, cie si tsilie mo. Mia puoe soul ga liro, u mo puo ba, u ruopfü puo ba, u soul ba, body, soul and spirit isi. U mo mu u ruopfü tsüsü silie rüza zo derei, soul hau ro kedipuo tuota mo ha di, ba hurei a zemia puo, a ze kevi se mo ba, hanie kinyi cünu, leshüki nu phrü, hanie vo college nu kephrü rei same phrü, la vor kam kechü rei same department kam chü, puo retire te, a thecie retire tuo. Puotei kekra hanie hau soul hau kerüchü vorzhie. Sidi u soul sü u khru te me ha zü ndie, u brain nu te me zü. Mo u mind, soul sü kimhie tuote shi ha zü puo le. Kekreilamonyü, soul hau liro, leshükesimia pukecü, it is the center of our emotion and the center of our decision making isi. Mu n soul le soul ga liro, kimhie ga liro ne sü zo ikecü le. Süla a zeu Doctor Hezo hanie va puo teicie kere vüte. Hau, APO-koe le di Dimapur nu sekre nyi nyi ta di program puo chüshü. Süla hanie rei kerüchü di hanie keleu nu liro, kerüchü kerieu liro, le morei vi le, nanyümia vie, thenyi puo sü, sizü puo, sidi kepu vor. Derei hanie nu zo we, le nyü bata. Le nyü bata, le di, u themia rei ngushünyü, u emotions, morei u affects, u decision making hako pete involve chü bata, sidi hanie lete. That's your soul. Le ba di, mengu parta di, le, action parta zo. That's your soul. Tenyidie nu soul hau part tuolie mo nhie zü puo le, ma so mia thanyü zü la mo de, a zeu hanie kerüchü ba di, hanu, uko it is well with my soul sü ndie, a ruopfü vi ba zo isite la. Tsali hau we Tenyidie nu chürie ro, it is well, a ruopfü vi ba zo liro di süze nu interpret chüpie kekra die nu khashü shie, it is well with my spirit tuo nhie zü puo le. Derei sikeba ki puo hadzü za ki nu, thekrü mese ki puo hanie kese la rükrie se di, a soul zü Tenyidie nu mia ketsoliete ho sita ki pu di puo a ki pu di a ciedo rükra mote. A phone chü la pie puo ketso nyü shie, derei mhapuo a nu puoe hau a pevia suote, puo pevia tuo sü zü ndie. Puo Ura Academyko rei ze kerüchü shi. Soul hau kiu te shi zü ndie di. Süla, derei sürei, a silie, rünyülie, puo a ki pu zo, derei a nunu mhapuo a thuo, a ethics, a thie a principle puo, morei a thuo a nu le puo, a hau ciedo pevie lho, puo pevie tuo zü puo. Hanie kese la liro, puo pu menuo a pekie di, a rei silie ro nie ze keza lashütuo. Derei, sidi a ciedo pu mote. That's my soul. Le ba di, mengu ba di, medo ba di, pepi keshü. Süla, süla dieu mu u soul hau liro, it can be influenced. We ngu zoko, we rünyü zoko, mu we phrükelieko, hau u influence salie vi, u keleu influence salie vi, u nouleu influence salie vi, u decisionko influence salie vi. Süla Bible le pukecü, u melou rügoliecie isi di pu nhie kezhü le. Kelhou nu puotou tuolieketuoe, Kepenuopfü dieu bu u nou tuoliecie. U kele, u mengu, u mhatho nu Kepenuopfü khrüprei di lhoulie khe. Haki mha puo leshünyü. Thie uko Naga society mehoshü ro, 90% Christian isi. Derei uko mhatho ngushü mota, puotou kemo kra sete. Sürüki kra kemehou kra thor. Mu thenu thepfü kelhou a te zo shierei, kerüza se, rüyo tuoketa ngu pevi se ba. Nagamia Kepenuopfü khrüprei ba mota zo mo nhie mu. We u soul-u, u kele, u nou menguko mu mhathoko se Kepenuopfü khrüprei nu tuo mota zo mo nhie mo tsü puo le vor. Nagamese we mia la pepielie kenjü, derei u thuo u la we pepielie vi. Mu süla tsie puotei kevi ki we, u nou, u kele, u menguko mu u mhathoko se Kepenuopfü mhodzü nu se la vorlie mu Kepenuopfü u ze situokecü sa rükra di lhoushülie khe. Living in the Word, süla thela, a die thela ki vorzhie Living the Word kecü nu, puocau liro, die ze kelhou mu kepupie mia sa di Kepenuopfü zhapumia chülie khe, Kepenuopfü witnesses mia chü morosuo nhie isi, dieu nu lhoushütuo liro. Koram dieu, u kele pete, mu u kemengu pete, mu u mhatho pete nu dieu bu u ze tuoliecie. Kecha nu, u nou kethou se Kepenuopfü ze di pucie, puo u khriethor ba zo, puo u pfhe ba zo. Kepenuopfü khrüprei di u kele, u menguko, u mhathoko se Kepenuopfü khrüprei nu tuoliecie. Living the Word liro puoca die hako rhei nu se kezashü, derei a tsiedo pu petotho keshü nyü keshü ro, kinu la vo ro nieko rei u soul chütuo shi tsü lelashücie mu, u Kepenuopfü khrü keprei ha kimhie tuo shi ha tsü pete bu hau le medo sashücie tsü nieko pete ki chashüya. Kepenuopfü bu uko khrie uko ngumezhie di uko khruohipie puo medo mu puo dzie ze nu tuokelie mechü phrülie thenyü. One day at a time. Khunhie puo sie khunhie puo mu puotei pete nu ndu sü vote, sodu kimhie tuo shi we si mo, de thie teiso hanu Kepenuopfü khrüprei di u kele, u nou kemenguko mu u mhathoko se puo mhodzü nu vorlie mu puo ze di, Kepenuopfü dieu se nu lhoushükeliemia chü prekelie chülie thenyü. Nieko pezie. Tsiedo kerüsuo mo keucie mhatho chü vorkelieko la Niepuu pezie, süro vorkeba pete rei theja ngulie thenyü. Uko thekha tsali nu keze tsali khu 105, 105 keze ngulieta ro pete keze sie thalie kelietuo me. A Jisu krus metsiya me, puo siedze chüya me, a puo zapu mengaya me, puo zapu michie me. Mia Jisu la mia pie chü ro, a we si batuo me, mo a rei a hie chüshü ro, puo a rüguolietuo. Themia donu kesuo kra phi, a süko perhietuo, a rümia sü Satan u zo, puo a cha kha siya. Jisu puo thuo a khruohiya, Jisu a ya pieya. keze kenyü ba di kecha chüshütuo. Kekhrietho Niepuu n pezie we, n kerhei die hau se vor di chiedo hieko petso lakeshü la. Niepuu n kinu kevor die hau bu Niepuu hieko nu khrüshücie. Hieko bu Niepuu n mhodzü nu puotou mo mo shikecü Niepuu no thapie hieko kiecie. N mhodzü nu Niepuu tso mo tuoyakezhako nu no hieko khruohishülie. Niepuu, mu hieko si tso mo tuoya liro, n geinu kevor mhasiu khapie hieko tsüshü di, n khrüprei nu lhou di Niepuu hieko bu n medo si di, Niepuu puotei pete nu n khrüprei nu tolieketuo la no japie peteko tsüshülie. Hieko diepu nu, hieko kele kemedo nu, hieko Niepuu tuokevo chau nu, hieko mhatho pete nu, n mhodzü nu bakecü kele süsü bu hieko se di, hieko bu n khrüprei nu lhou di, n die ze nu lhou di, hieko geinu mia bu Jisu Khrista kekhrie ngukelieu chüliecie. Tsiedo mhatho chü vorkelie hau se di, hieko kelhou hau se la vo n krus phi nu shüya. No hieko kelhou hau lielie di, se Niepuu n zhapu chücie. N theja n kenei bu peteko ze baliecie di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Ba phre lalie di mhaca puo kenie se kepesikelie süsü chülietuo. Uko puotei huo voketa ki, Jubilee, uko kehou Sales Day Committee Convener kitsatie nu kepesikecü puo pie petashü, mu uko cithie, uko calendar nu liro September zha 12 nhie, kehou Sales Day puo baketuo süsü rhüse parshü. Derei puoteiu kedi la pie September zha 19 shüwate ho süla kehoupuorei süsü rükra ba di September zha 19 nhie uko haki hanu kehouki kitieki nu kehou Sales Day süsü batuo mu. Hauha la committee kekreikecüko keze, kese mu morokesuoko rhükecü süsü chü di u thetse nu meleshüte. Hanu committee huo cierei keselie mo, mharhülie mo ba liro, nieko bu kese pezilie di, u kehou hüpie Sales Day hauha la dozü chüliecie kecü süsü se pesishüya. Mu kehoupuorei khakeshü nu shie, kekhrü nu shie, u mese nu chü pevi phishüketuo süsü pele ba mu süsüla kecha chü mu dozü bacie. Ca kenieu liro thepfuko krotho teisozha isi di tsiedo vorkezhü ki thepfuko nuo mhathocie hau kikepie nuo tsüshüte. Diebo liro u dze kepukecü our identity isi di August zha 14 nhie keba 10 ki kedi Shalom Bible Seminary secü zubza nunu thepfuko kehou puo kese shüzhie mu süla nieko tsiedo mhathocie hau ngu tsolie kemoko kehou shierei lakecü ki pa di uko thepfuko krotho keseko dzie nunu nuo mhathocie hau ha pieliecie morokesuo kekra thupie bate süla nieko süsü mehoshü di nieti ngukeliemia chü di kepekroshücie kecü se thepfuko pete petsoshüya. Mu hauha ze di nu tsiedo kehou sie thepfuko keze di tsali kedozü tei puo baketuo süsü se thepfuko pete kieshüte süla nieko tsiedo mhathocie hau nu keze chü di kepekro mu zhapu tsali chüketuo la kehou sie thepfuko bu ba di tsali dozü phreshücie kecü se nuo pesishüya, nuo pezie.